Neselungu bembese tingubo letimhlophe, etandleni baphethe emangala elisuku. Sakhala ngelivi lelikhulu sathi, insindiso yethu, insindiso yaNkulunkulu wethu lohleli esihlalweni sebukhosi neyeliwulu. Tonke tingilozi tema tatungeleta sihlalo sebukhosi nemalunga netidalwa letine tawa phasi ngobuso embikwesihlalo sebukhosi, takhonta Nkulunkulu, tathi, "Amen, sibusisiwe sibusiso nebukhosi nekuhlakanipha nekubonga neludumo nemandla nekuncoba akube kuNkulunkulu wethu phakade." Amen. Yebazalwane, sidive ngedive, siyambonga into uNkulunkulu namuhla. Amen. Amen. Namhla lilanga lethu lokuthi simbonge lo Nkulunkulu ukuthi thina wasati. Wasithanda futhi. Noma ngabe bekusive lesi uNkulunkulu bekasibuka kancane. Sikhona sive lola bekasibuka kancane. Kodwa ngekulunga kwaso, ngekumthanda kwase nakuyasigona uyasithanda. Asisondeleni bangcweleke kulesi sikhathi kuNkulunkulu wethu. Lapha kukhona bazalwane, bantwana bakaNkulunkulu labahlatshwa livi base baliva bayalaleka, bamlandzela lo Nkulunkulu wethu lesimkhonta sisonke, wate wanikela ngendvodzana yakhe ngentelo eyodwa kabo, wathi lokholwa ngiyo angeke abhubhe, kodwa ekugcineni kokubhubha uyaba nokuphila lokuphakade. Amen. Amen. Asimkholweni lo Nkulunkulu.